se sa kgabola jwalo se lelekela se re nako ya dumela mme ntumelle ke sebehelle ka thoko wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re hle re wele kgabong ha re shebetse phuthetsweng ke lenaneo la kajeno modulasetulo wa Caucus ya maparamente a basadi Mmakatleho Motswasile o re naha ena e tobane le lebatama la dipola le ditlhekefetso tsa ka malapeng tse etsetswang basadi le banana mme tsena o di buile mmokeng wa mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba moo ho neng ho tshohlwa mabaka a susumetsang ho phahama ho tsona ka lapele la beke ena maseru re tlatla re phura leshetla jalo le mme Mmakatleho Motswasile mamedi ntlha e nngwe hape eo re tlahle re tlotla re e sheba ke hore monghadi Mojalefa Lefama lebitsong la setjhaba sa Hamathaba Mafeteng o re ba seboko ka morena wa bona ka le reng o dumelletse mokonteraka o Rafa Kwari sebakeng sa bona ba sa tsebiswa ha ba mo atamela o re ho tseba ena le makomiti ka taba ena empa ho ana ho epa pitso e malebana le ditaba tsena ka mo ka Mafeteng ke dumela le se le tsuile ke hore fela re hle re wele kgabong mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ha re se ro beile leseding la tseo o ka di lebellang ka jeno ka hare ho lenaneo la Rentsha Lephola ntumelle wena moamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke tle ke mathe ka lebelo ke tle ke se ke tshwere moeti wa rona wa pele bua ka Bosotho e be ha o buka mo Africa FM ya yo ha ga di so go le tswa ka o tibisitse ke se go feta di so go le ngwana wa le mo Africa FM ke Putsalatso e bolelang Basotho ke le golo ha re le bangata re magolo Sesotho lona ka nepo hante le batho ba tsene ba senana go bana sona se bopuo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka o bata na ne mo fa jo go bosa jo lenta tebe mo amare fane ha ke le fama e ka di tsoko ke le ba tsela mo Africa hona jwalo o di sa go mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re se re mathile re kamane ka Mafeteng mme kwano mohaleng sentse rena le monghadi Mojalefa Lefama re ke rutlo hore na o di bea jwang lebitsong la setjhaba seo sa habo nna Mojalefa ra wa maela Putsalatso ya mo Afrika lenano ke Rentsha Lephola wa ya maele ya ntate ke a dumela ntate ke dumedisa ba mamedi ba Serma sa Afrika ntate ha re ke re kala taba ena ya rona mona re utlwe fela rona ke nako e ka ya morafi ya le teng sebakeng seo o ntate ha ke sa lo tswa ntate ka la pele ntate mohlomong le ke nyelo go bona kala ila re taba eno no ha ena le matsatsi ya magago ya ba ene ngwe tsara go be le monna wa Mosotho le ngo ntate o raji taba ena wa tsara go ke botse ka go kupunya mo ntate mme jwale ala grupu ke ntate Mojalefa go futhi bona mo ga remba ba mo tsa o fela ntate go kgona go go ka hane ntate ka o buisana ka mogwa go tsena tsa maranga ga le sehlopha ka mo ya ntate se le sehlopha jwa le se go ka hane ka o ka le batho ba mo ntate ha re ke batla utlwisisa morafi o na le nako e kae a rafa se sebakeng seo sa lona morafi ntate ke le ke ya bobedi ntate la go tlhalela le ne re ja le fitileng ntate o bekeng ya bobedi o bekeng ya bobedi ntate wa ho rafua emmo go rafua kwa re ntate jwale sello sa lona se hokae sello sa bona mo se teng ntate ke sa hore le baka la morafi ntate hore be o tsene monana ha re tsebe gona o kene jwang go ba le le baka le re sa tsebeng ka lona ha o ka ba ga le pitso ntate ke bona mo ileng ya beta ena ha re batla hore re tsebe gona morafi o kene jwang ya ba ho bua mmelong hore ke ka go la batho ba komiti o bolela hore go tseba bona le morena mme ba bontsha hore e bile morafi ntsa di ile go ba ena ka ba kene kgweding ya go bontate ya le ba le ntaba go gachi go morafi ya ene go bona ha le taba ena na setšhaba se bua pitso ntate ya ba le neng go bona la taba ena ntse tsela pele ha e se tsela pele taba ena ntate go bile le moifo e leng hore o atamela morena ka go gachi morena o e pitso e leng hore ka la pele ntate le maobane
e ne re lebeletse go pitso e be teng ya ba morena o bolela gore a ka le pitso eno e le batlang ga ke be ka etsa ka mmantang fela jwale morafi yena o tla nna tswele pele ya ba ke mona mo ba le taba ya gore ha ile mo jwale morena o re pitso e tla nne tswele pele fela jwale morafi yena a ntsa ga fa jwale gore re etse jwang boemong bo ya ba gore a nna jwale ha ba ne le tlo jwalo lona le ka etsa ka mokgwa le etsang ka teng le ka nna ka wetsi ke mona mo le ka nna la etsang le ka nna la etsang re ka nna ka o thiba morafi eo o la thibela ho morafi eo ya ntate wa go morena ka mantswe a mang o re etsa tlo ya molao ba le neng gona ya go yena ka gore a morena wa ha ile mona morena re sa tlo gore morafi kene kwa o go pitso e be teng mme jwale pitso ena ha re tle mona re se ke ra etsa ke utlwisisa hore na lona le kgahlanong le ho rashwa kwa re sebakeng seo hobaneng kgahlanong ke hore ntate morafi o kene fela re sa tsebe kutlwiswa gore morafi o bone o tla ba le teng pitso e tsamaya go be teng jwale morafi a rapala tse gona ka morago ga gafe mone ka fa tsotso e re etsetsa ya re le setšhabana ke efeng e le gore ntho eo le batlang ke ho utlwa hore na le tlo etsetswa kapa le tlo una molemo ofeng ke nnete taba eno ntate gobaneneng gore motho wa gafe le gona re lebeletse gore go be le molemo wa ka re etsetsang ona motlhala a ka etsa ntho tse kang ditsela a ka e gotela ntho ha se ke ra etsa mohlala hobane o lla tjena e le hobane le re na le tlhoko mme ha ne a tlile ho rona a tlo rapalatsa rona re le setjhaba sa ha Matshaba ge ne re tla re a etsetse ne le tla re a etseng re tla re ntate ha e ba ne nga tla go rapalatsa ha se ke ra re ha ba neneng o ntate re ne re tla re le setjhaba ha re rapalatsa ntate go kwa bona re se re sedisana ke ditsela ntate o na ka re etsetsa ditsela o le na le tlhoko ya ditsela ya ntate mohlala o ya bo masimong re se go tsena tsela tse bong di tsena bo masimong ntate molemo wa go ska ra dingolle di bo masimong ntate le betla re a qale hona mono ikalo ntate e re ha qetile le mo lebisa ho kae jwale re ha qetile re bontsha go jwale ho be le tanka e ha hanga ga motse jwale tanka eo go be le matlapane le go rata nyolla metsi ntate ha le na metsi le setjhaba sa Matshaba a tsentsa jwale a fokola ntate kapa le alata ho le haholo ha re ala ke hole fela jwale a fokola go ba le neng ga ka matsatsi a dibeke ntate ya ntate boemong bona ba ditaba ntate ha ile mona jwale le seboko le ka thabela ha o ka etsahala jwang boemong bona ba ditaba ntate re ka thabela ha morafi a ka tla ga bila tafoleng ya ba le jwale pitso e ba teng ntate re mo rapa letsatsi a tso seng ke di buile ya ntate ha ho utlwahala hore ho bile le dipitso tse ngata ebile morafi a ile a etsa kopo di lengwaneng tsa ho feta na o no ntse ba karolo ya dipitso tse bang teng mo ke rentse ke ba karolo ntate fela jwale eo go ga re buika yona ba le ke taba e jang ya feta ntate ba nngwe la di ka le fa ka tente di ditulo go kenye le tsa tafole ntate o fane ka tsona neng ke le mo sena fela jwale ba pholo ha na ka fa ne le mo ntse fitileng e le hore tente le ditulo le tafole tse ke tsa selemo se fitileng ya ntate fela le fa le bontshenana e re bona ba le tsena ba sa khuta sebedi ntate sebedi ke jwale ntate Mojalefa le wena sebedi ke go khuta ha le ho ba le neng jwale ntate wa o tsile pele a lefa bona jwale tsena jwale o khuta ka mokhuto mo bona o le mo jwale o so tsena dipehelo o ke lekgetlo la hae la bobedi a khutlela sebakeng seo lekgetlo la pele ne le ile la ba le dipitso ya ba tumellano e ba hore a etsetseng setjhaba seo sa Matshaba ya ba tumellano ko ba itse a ga dira setjhaba seo sa Matshaba tente ntate le nyone e teng ditulo ntate o ile a di etsa tseno tseo o ile a di etsa jwale le ne le batla hona jwale ha khutlela lekgetlo la bobedi le mo fe hape moralo wa lona o ntate mme jwale le re boemong bo le batla ho etsa le bang
boemong bona ntate re batala hore ha fihla ntate jwale re le setjhaba re mo bontshe hore tshwane ga etse ditsela tse kenelang masimong ntle le hore ebe ha o be le dipitso bakeng sa hore jwale le tlo rapalatsa tsena tsa lona tsa ho etsetswa dintlafatso ha ho rafa ho ha hona tshitiso eo e bakwang ke hona ho rafa hona ntate ho na le tshitiso hobane mo tshitiso e leng teng ha o sa ka wa tsetela piso di ba teng ntate e hlile tshitiso e teng hobane re le setjhaba re sa tsile na o rafa ka sa boemo bofeng ha a metikoloho ha hona letho le senyeha ntle le hore fela ha ana di tumellano tse hlakileng tsa ho rafa e jwalo ntate ntle le hore beneng ha ana dipehelo tse hlakileng tsa re tseba hore na rona ho fiela molemo ofeng re fumane mona hore ka re wa fihla ka ro motse ho ile ga ba le ditumellano wena o na nako e ka e khutletse motseng e ka nete ntate motseng mona na ke le tswalwa la mo empa o phela teng ke phela mona na ke tswalwa mona ka holela mona ke phela mona ya go ke a fihla ha go go na ntate na motho rona e bolela jwang Tara mjalo fa re lebetse nako ya haholo ntate ko re ke re mathe re ke re utlwa hore na bao o lang ka bona ba tla ikarabella ka hore ke a leboha ntate Manedi wa Putsalatso ya mo Afrika ntumella ke mathe ke tle ke hokane le eo ke mo fileng mona ke morena hore a tle a bue e le hobane morena re ke sebetsa le komiti ke ena mme ke bona ba tsebang hantle hore dipitso di enne di be teng ha ke utlwe hore na ebe bao ba reng ha o be le dipitso na ba bolela eng mamedi ntumella ke tswe le mona fela e tle ra re khutla mona re tle re khutle re se re tshwere yeo morena leng yena hore re tle re buisane le yena wena momamedi wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba metsotso e mekae ha se re le shemele metsemmedi mo re anteng ho raki ya botshelela wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika o lokela nno tsebe nako e le re ha o ntse o itlhopha lapeng moo o be ntse o tseba hantle hore na nako e ntse e tsamaya jwang weso nna ke mametse sale mo ya segawo banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tlhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ke tlhwa jalo mamela Putsalatso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ipapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke ne ke file mona lebitso la ntate Thabiso Mahatle ha ke mo fumane o ne a ile a nna bolela hore sebakeng se wa leng ho sona ho bonahala e hlile a sukudiswa ke maqhubu tje marangrang a mo sukudisa wena momamedi wa mo Afrika dimella ke matha ka lebelo ke bona hore na ke tla atla ho fumana mo kanselara moeketsi Sebofu re tle ke re utlwa hore na ena ditaba tsena jwalo ka montlafatsi na o di tseba ka tsela ya mofuta ofe wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ntse re le ka mane ka mafeteng ha matshaba mo e leng hore setjhaba sella ka hore jwale hona le morafi ya rafang kwari mo mme ho bonahala morena a le sisitheho la hore jwale a epepitso kwa male sentse rena le ntate mo eketsi Sebofu Dade meketsi ra wa mela Putsalatso ya mo Afrika le nana ke re ntsha le phola ke le bohlele le tsabu sala ka ke Sebofi yana la me re kopa tshwarelo ke taba yo ntate jana nela ma Nada Sebofi ditaba ke tsena tseo re di fuang ke karolo e nngwe ya setjhaba ka mona ka ha matshaba mo jwale ba le sebaka hore hona le mo kontraka ya bonahalang a rafa kwari ntle le hore ebe a ka tla setjhabeng
ya ba o tlo setjhaba se tlo mo rapalletsa hore na se hloka eng ke dumela hore dipitso tsohle tse bang teng o ba karolo jwalo ka montlafatsi na ho kile ha ba le dipitso tse bolellang setjhaba hore ho tla ba le morafi ya tlang ho kena sebakeng seo go tla mokabedi le ha le ka kgetha go ke se ka ba karolo ka botsebo ho tsona ka mabaka a tshebetso ya pelenyana eo ke ileng ka fumana le nna ke hatile setjhaba sa matshaba toro ka bona go sebeletsa ka kgala tshwane le taba e re ka e buang mohlomong ka thoko empa tumellano ya mokontraka le setjhaba sa matshaba ka la ke fose ke mo se se la se ka tse ke a epela ne bile mo tsefatse yanda ya mona tsena tsa haufi tjena tseo na teng ka la sa ke di ke pele a ke di magaletsa ho ka mme haiwa ho sona le ka bang bageng tsa bona re ke ha ke fela na wa nepahala ntate Sebofi hore jwalo ka montlafatsi ebe ho ka ba le dintlafatso tse ka etsahalang ka hare ho tikoloho eo o le mokhanselara ho yona ebe ha o be karolo kapa ha o tsebe letho ka yona ha ho nepahala monga ka ke tlhokere go na le mo dileng le nna ke le motho neng ke ka ka hata sa matshaba toro yana ke gola ke ka go tshwana ke ile etsahala hore ha lekala la puso di batla le bore le le buisa ditsela tse itseng mo ebe banka kwari ha matshaba ba tshepisa setjhaba sa matshaba ho se thusa kana ha ba se thusi sa matshaba ba thiba tshebetso e jwalo ka ba ke ema ka pele ke re ke na ile etsang ha ya nepagala ka bo mmadi mabenta tse sa matshaba sa mamela ba ikolela taba eo ya ba ka nete le kala la heso le msita ka sekgogo ka ba ha ba pheta hape tshepiso eno ka ba ha ba sa mamela le ka letho ba bile ba gafile mo leng hlokolosi haufinyane le pompo ya setjhaba ha ga tse ding ka nako eo ditaba tse nkutlwisang bohloko haholo ntate ke ne ke bone ke hatile setjhaba sa matshaba toro ha bohloko go ile re ha ba se bana le mo kontraka e mong ba dumelana ka tshebetso ka ba ke la taba ena ke a tseba ke kopa le dumellanya e le hore mo kontraka ha ka botsa bo se ka ba jwale ke boetse di kentse le tsoro ha se go ne ke sa tsebe ke ne ke tseba mo ka ngaka ne ke ba bana le tumela ke batla ho utlwisisa mona fela hore na ho ha se jwale ho hloboa boikarabello ba hao ba hore ebe o rekile ka hata setjhaba sa eso torong jwale ebe ho se ho ka etswa diqeto fela bosiong ba ka ebe ke se ke di ananela a ke nahane le ho hloboa boikarabello hobane ke ne ke re matla a wa lena lona le tsha a ke le fe ona le tleleng le rona le dumellane jwa le ba la mala phakara e ka ne ha o le jwalo tsa ananela ke le jwa wena jwalo ka mokhanselara le mofumahadi ka moo le enne le be le dikopano tse molemong wa setjhaba ya ho rafa na ona ile a ka o loma tsebe hore tseba ho sona le tumellano e ntjha ya morafi o tla qala tshebetso ha ke tsebe ona le tumellano e ntjha ke tla ila ya kgale ntate empa ha o nepahetse ho ne o lokela ho be ho sebeditswe jwang hore ho seke ho a ba le dillo molemong wa setjhaba seo sa ha matshaba ha o nepahetse ko ha mo kontraka a sebetsa setjhaba se tsebe ho dumellane hore na ditlhoko tsa setjhaba ke dife mo kontraka ena o ha fa ho le ho kae ke le ditaba tseo di ngolwe fatshe
ha re phethele ka hore ke mona Ntate Sebofi o so tsebile ditaba tsena tseo e ka nnang yaba di budutu ho setjhaba seo sa ha Matshaba o bona ka hona le letho leo o tlang ho le etsa ho kena dipakeng ke jalo mokamedi ka kamera mogana wa taba ha Matshaba ke botse hore nkopanye le polisi ke botse hore na go sebeditswe jwang sa tinela la kajeno ka jeno ke yo motho ka mohala ke tsona e lo teng ofising kajeno ka tshe ya Ntate lo re ke tshotla ke gore na e be le hlakorela highlight ka ke lesi le re ka kopana le ena le polisi ke le hlakorela bona la sebetso ke tsona ba sebetsi ba motho ba ngwe le setšhaba ka karolo ya setšhaba e se sa kgotsofatsa Ntate Sebofi a re le boetse nako ya hao haholo Ntate le ka moso re tla boela re kgutlela ho wena ha e se le ile la dula fatshe o re tle ke rutlwa hore na hona le taba e ntjha kapa o fumane dife ha o ntse o goganya puo le morena ha ona bothata dikgomo tseo Ntate mamedi wa tsalatso ya mo Afrika yo re sa tswa buisana le ena ke Ntate Sebofi o ke mo councilor ka mane ka ha Matshaba wena mo mamedi mo setjhaba sellang metsotso e meraro pele ho hora ya botshelela mme bana mamedi ka bomadimabe hare a tlea ho buisana le morena o ne a ile a mpha eo a reng ke yena ya ka tswang le tsona ne re dumellane le yena hore o tla bua empa o ne a ile a bontsha hore sebaka seo a leng ho sona e hlile o batla a sukusukudiswa tje ke marangrang mme ha ke ya mofumana wena mo mamedi wa mo Afrika ile hore re ke re utlwe hantle ka mo ka ofising ya morena hore na hantle bothata bo hokae Mamedi ntumella ke etse tjena e tle re ha re khutla mo re tle re mathe ka lebelo ke dumela metsotsong ena e meraro re tla be re se re itukisetsa ho ya bahashaneng ba ditaba metla re hang ka morao mo re mathele ho ba bolipi ya le rento kena ka hare ho setsiketsi dumella ke tswe le mona fela wena mo mamedi wa mo Afrika ha sale motho a tswa ka ditlaka fela a sa itse tjhelete jwale ke fumane monolo Pomelo wena ke go pa le ka phuthelelo hore dithekiso tsa rona di tlelelletse ho nyoloha telefone ke di ha re tsela tsela nna PS setjhaba se letseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phuthalatso ya Moafrika se thabile hey ntshare ke lebetse ke PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho bobong nngwe Moafrika FM nkokonono ya kgaso ipapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao Bashana ba ditaba bo o ka di lebellang ha di felletse ha hora ya botshelela ena le halofo boreng Caucus ya maparamenta basadi e tshohla mabaka a susumetsang ho phahama hwa dipolao le ditlhekefetso tsa ka malapeng Itumeleng Mohane o re modimo a mo bolokele mahlothe Moruti wa Hagabo o re morena le setjhaba sa hae ba mo tsohetse matla le ribe tsena le tse ding
metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela ho fihlela nako eo haebe etso khotso. Ka ona motsotso re kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bontate dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Maseru ka bjong so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna kela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa *1#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi ntumelle re mathe ka lebelo kwano mohaleng sentse rena le ntate re Thabile Mphahama dare Mphahama ra wa maela putsalatsong ya Maafrika nano la re ntsha lephola ebe ba ka lebella difeka jeno re a bona hore ho tswa ho le melatsitsi ya le wa dare sa le go ba go le ditse di metse le go ngale ka la Maafrika ka di metse go tlhompa mosotho ka tsa le ke ala go ditse que lo causa dos por una a la playa de la la destino le va a être dans la destino y on a le mot au gouvernement de destino ha le valo mahareng ka moya go fuka go le bobebe ha le tsere phahama ka be sa le ka le mo lo ka hele ka go tsaka bisa le ka ahela go le mahareng bisa go futumala sempa go khole ba ke se ka mal ai le moya o ka lebella ka o le bobebe ba be ba mahare sa le ba botshedi me ke hlalosa hore o se e fane ka monyetla wa pula bona le mane me e fane ka monyetla ono e le mashome a mararo le kholo me e ka ba pula e ka fana le diadi ha re shona mo mthiso go bona ha masiri ke tsela mashome a mabedi a metso e robedi ai le mofefwane ya ba mashome a mabedi a metso le mafeteng mo le mohantsho ka tsana le pitsi mo le bere ya ba mashoma mabedi a le tsi a sheba ba ke ka mo thabote le le ba le la mashoma a mabedi a le sa a matshela ka ba tsi re bona ka tsatsi ke ka le la mashoma mabedi a le ne empa mo khotsi mashoma mabedi a le ra a le thaba ke ka e ba tla mashoma a mabedi a le me a re sheba hospital ka le la mashoma le mtsi ne ntse kholile ne mo go ka le la mashoma a mabedi that is an harsher de la pizana bona ha because no fani ni la etlo ndi la pala ne sabona ko se su fana mashma ma ngulu impali ba sinna la bona ko hana mo ndi sindi ha hulu bo le bele ko ko ba ba ta na ha bona so mo ta sa sa ma ta ka ika mo ko ni so do sa ka de ndate ba so twa ba de mona ha re bele re kopare hape ho sane ntate ko mo da Mamedi wa putsalatso ya Maafrika eo ke monghadi re Thabile Mphahama o theoha hantle ka mona ka diofising tsa bolipi Lesotho mona mme o re file tsona o di utlwile ntumelle wena mamedi wa putsalatso ya Maafrika ke mathe ka lebelo re tle re bone hore na ebe re hokahana jwang le mohlophisi moholo a ke re utlwa hore na ebe ka jeno o di bona jwang ebe ha o buka Maafrika FM ya le ha re ka ho tse le tswa ka o tibisitse ke se go feta so do se o le ngwana wa le Maafrika FM ke putsalatso e bolelang Basotho ke le kholo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo hantse le re batho ba tsene ba senana go bana sona se bopuo puo se ka ba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka bata o ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona le ka dithogo ipatise le Maafrika hona jwang o hodise go e ba sa ka jwalo dade Mamedi wa putsalatso ya Maafrika o se antse a le teng kwano mahaleng mohlophisi moholo re ke rutlo hore na o di bona jwang
ke la bobedi ka jeno ntate ebe o di bona jwang Ke tsena Morena. tate Maobane ha ke utlwa ke ba ke bona difoto tsa dilori tse neng di setse le kgalo la mmoteng. Ho se senyologang, ho se theohang. Ka hopola ba mona ba reng ba shapo ha fela e se mathibedi. Ha fela e se mathibedi mokgotsi ya busang. Bola faru ka didebe. Maso ba ho bellang mafoforetsane a wan ditafoleng ba barui. Ka utlwa bohloko bo sa tshweng madi ha ke nahana ka basadi maemong ohle a bona sebakeng se senang matshwana a boithuso le ha e se e le sa ho ntsha metsi fela ke se ke sa reng letho ka sa ba hlokang ho ya thekeng. Ha ke nahana hore ho na le ba yang dingakeng ka mafu a hlokang hore ba be ba enngwe dipetlele kapa ba tswang ditsing tsa bophelo ba lokelang ho ya phomola malapeng ba qeta letsatsi ba futahane ka hara makoloi ao ba sa tsebeng hore na a tla tloha mono. Ha ke nahana hore ho ka etsahala hore ebe ho na le baimana ba ka nnang ba imelwa ke mahlaba ba phunwa kgo ba isollela gona gorong mono a pela bana le banna kole le dingaka le bao. Ha ke hopola hore diipetong ba hae matledi mokgotsi o ne a tshepisitse ho ha tsela e otlolohileng e kgolohadi ya makoloi a boima le a potlakileng e neng e keke ya nna ya kwalwa ke dilori tse imetseng ke thuto e neng e lokela hore ebe e se e fedile ebile e le tsela e tsenyetsang mmuso tjhelete. Ha ke utlwa hore ke hona mmuso o tshepisang ho kenya kgoro eo ho etsa tsela e ka mokoti wa ditadi le diteba, dikgotso, mabudi le matjhete fela o hlolwa ho tluwa lengole la yona le imelang dilori tse kgolo ho atso. Tse imelang dilori tse kgolo le ho e atolosa. A hopola hore toropong ya Maseru moo ho neng ho se ho qadilwe tshebetso ya ditsela tse paramaneng bakgethi ba ne ba re mokgotsi ba ya hae a le leng la matona lona le sa tswa bua nnete le re ke hona le bonang bohlokwa ba ditsela tse paramaneng tse neng di bolelwa ke mokgotsi ya neng a se a bile a qalelletse metjhao ya tsona dipakeng tsa toropo le la kgalo la kwading le kwasaneng. Ka mokgwa o jwalo ha ke utlwa hore bonyane maparamente a mabedi a moruo a phatsitse bashemane le mophatong wa e leng ho kenwa mahala ka hopola ba neng ba re na ha mokgotsi a ne a re mmuso wa hae o tla inahanela ho hlopha lebollo ka tsela e tla nolofaletsa mosotho e mong le e mong ho bolotsa mora wa hae a hloka jwalo na ebe ha se bona bomosiri ke matsete jwalo. Ka mokgwa o jwalo ke tsamaya le penshene ya tsela e fitang ho seleano la tsela ho se sebaka se fetetseng temo ho bile ho sena batho ba seng ba hirile ba bile ba le kwetlisong ya ho e sebedisa ka nepo le ho e lokisa. Lena ke lona lentsela ya ho wanseleng le re lesantsela ya morena ke rapella kgotso ya Jerusalema ke nehela dira tsa Israele ka phuthelo tsena ya Modimo sa thane. Modimo a di ka mofutsi ka letera ka fopolele ka mokgaola o di o sona lo sa tseba tsona lo sa tsona Israele phuthela so yona e ne ya Modimo ka letera Jesu wana. Long life long live. Long live mhlomphehi mohlophisi e moholo, long live. Shalom alaikum wa London khotse le Basotho le bohle le wena morena. Alaikum shalom ntate ha o be jwalo. Ile le wa o etse le mapileng tsa. Dikgomo tseo ntate.
Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke setsiketsi ka mohlomphehi mohlophisi e moholo o di bona tjena. Ke tla matha ka lebelo ke dikele ka mane ka ha bo melele ka ha mofu Makgaola wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re tle ke re hokahane jwalo le mme re maketse busa re tle re utlwa hore na ka morao re mohlomphehi mohlophisi e moholo a di bone tjena ebe ena o di utlwile jwa ebe ena o di utlwile jwang wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika mme o ile wa e bona taba ena ho marangrang a rona a MRTV mo di neng di hle di emitsi ho sena leeto le tswelang pele ka mona ka kgorong ena ya Moteng. Mme mamedi wa putsalatso ya mo Afrika tsena ha se tsaka dina le beng ba tsona e re ke mathe ka lebelo ke dikele ka mona ka habo melele ke fumane hore na ebe ka mora hore mohlomphehi mohlophisi e moholo a di bone na jwale ena o di utlwa jwang ena o di utlwa jwang ke a le bona ka marangrang a putsalatso ka mo ore dibakeng tse ding ehlile ao ke mathata fela putsalatso ena ya modimo ha ele Mebusa ke a tshepa o tswile hantle mme ha ona mathata a letho ebe o se utlwa bang sa kajeno se nonne ke ya mme kore sena se nhopotsa maelana a reng motsiri o na re hae sefolotana fela ha o bona go motsiri o nka semola sefolotana a itatile ntate setiketsi sa kajeno se bua ka ditaba tse nileng tsa bua ke moetapele wa bokganyetsi a ne a batla Basotho ba makgethe gore na yena ka thobo ya hae o shebile gore a ka thusa Basotho jwang ha o ne bua dilemong tsane ha o ne bua dikgethong tsane tsa selemo sa 2022 tseo jale ditaba tseo tsa hae ntate ba putseng ka jeno ba nile ba ditheo ba di theya ba etsa eka ke boswasi go bonang ka jeno di se di etswa ke bona ke phethetse haholo taba ya ditsela tsena tse palamaneng e sita le lebollo ntate tseo go bonahalang hoja ebe ba setse palaka ba mokgwa monyetla mohlomong e ka be ba boemo bona bo etsahalang Moteng ba dilori tse kwetseng tsela di sitisa maeto a Basotho ba kenyeletsang bakgatshwane bakudi basadi ba tsameng hore ba be le makunutu a bona a bophelo ba bonahala ba fitahane ka hare ho dikoloi di hora ntate be ka be ba ditsela tse jwalo di ba nolofaletsa bophelo e bona ha ka jeno ya eteletseng puso pele e le hona yena a buang hore o tla phunya dithaba empa batho ba nang le lesedi ba tsebang hore dithaba ke ntho e ka phunywang kapa ditsela di ka palamang ha ho utlwe ba maqeba difeo taba eno wa e utlwa ntate hore le ha e bua ha ka inahana yena pele hobane ba neng ba leka hore ba thotse puo eo ya hae ba bontshitse hore sebaka seo a se bolela hore a ka phunya ho tloha ho sona ho ya fihla ho se seng a se ntho bobebe hakalo e ka etsahalang ha ke phethela ntate ke phethela ka ena ya metjhini ya temo e bonahetseng
e fihla empa ho sena moralo wa letho wa temo ka nako ena eo dibakeng tse ding di seng di le mobung. E fihla ebile ho sena batho ba kwetlisitsweng hore ba ka e sebedisa, mme taba eno e bolela hore metjhini e jwalo e santsane e tlo bolokwa ho fihlela ho na le ditsebi tse tla e sebedisa e le hore temong ya rona re le Basotho ha ya re tswela molemo ntate. Ha ke tshile jwalo ntate Serame, ha ke le ntate. O re motsiri ya re ena ha se selotana. Ya batho ba robala ya batho ba bona ha e ka ga motho yo ntse a luma mo ho etsahala jwa. Luma a ipati. Ela le tsatsi le monate be busa a re le re kopana fa sa data mme ke a utlwa hore wena o hlile o se utlwile jwalo. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ke mme re maketse busa ena o ne o se utlwile jwalo ka mora hore mohlophise moholo a di bone. Mme mamedi wa Putsalatso ya Afrika metsotso e 16 ka borahora ya botshelela o ntu allefela ke mathe ka lebelo re potele ka mabenkeleng e tle re ha re khutla re tle re bone hore na ebe re fetela pele jwang ho tseo ro hlophiseditseng tsona ho seng hona. Ha sale motho a tswa ka ditlaka fela a sa itshebeletse jwale ke fumane monolo Mongelo o da ke go kwa le phito le la hore dithekiso tsa rona di kelelletse ho nyona ke telefone ke di ha re re tsela pele. Mapias setjhaba se ntseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka Putsalatso ya Afrika se thabile. Hey Nthabi ke lebetse ke PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Africa FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho rubong nngwe mo Africa FM nkokonono ya kgaso. He weso nna ke mametse salemo ya segao he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke bua ke le se dila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele. Hello o tšhoke ka ona mokgwa yes ame tang Africa mona le ba ka tone ke kopa ya mo ile na hao ka marangang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika metsotso e 18 ka morahora ya botshelela ntumelle re nke ntlha e nngwe. Modula setulo wa kokase ya maparamente ya basadi Makatla Motswasele o re naha ena e tobane le lebata mala dipolao le dihlekefetso tsa ka malapeng tse etsetswang basadi le banana mme tsena o di buile mmokeng wa mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba moo ho neng ho tshohlwa mabaka a susumetsang ho phahama hwa tsona ka la pele la beke ena. Ka male sentse re na le mme Makatleho Motswasele wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika re ke re utlwa hore na ebe ba fihletse dife maobane. Mme Makatla ra wa moela Putsalatso ya Afrika lenano ke re ntsha le phola ho seng hona. Ha re ke re qale mona mme hore na ka mora kopano ya lona ya maobane le maparamente na le fumane e ka bothata ba dipolayano le dihlekefetso tse phahameng di bakwa ke eng? Ya le boandadi tse ntsa dipolayano tsena le dihlekefetso ntate metseng mona ha re se re di nyakugela re fumana hore di bakwa le ke boitshwaro haholoholo nakong eo batho ba ileng kapo ba tseditseng tahi kapo dithethefatsi go bonahala ehlile ba tswa taolong e nngwe hape
go bonagetse batho ba na le kgatelelo ya maikutlo ka mohlomong le tse ding tseo batho bophelong mona ba kopanang le tsona mme ba se ba sena mamellano ya go rarolla ditaba ka tsela tse nepagetseng. Eya mme. Ayanda. Le ne le hlile le dutse le re le ke le fumane na o ka re setjhaba se utlwisisa hantle ho mafapha o le ne le qoqa lona se utlwisisa ditokelo tsa sona se utlwisisa mekgwa ya hore na se ka rarolla dikgang jwang kapa hona le ho lokelang ho etswa he ka bang ho ntse ho sa etsuwe? Ho bonahala setjhabeng tse dintlheng tse ding di so utlwisise hantle haholoholo dintlheng tsa molao hore ditaba tse ding tsa tlhekefetso ha se ditaba tse ka fellang ka tlung fela re le lelapa ya ba re di buile haholo moo ka fumana hore ngwana ya dilemo di hlano ho isa ho tse a ntseng a le tlase ho dilemo tse 18 tsa tlhekefetso. Jwale e be ntse re taba ena e bua ka lapeng kapa re nahana hore e tla iswa moreneng e felle mono kapa ngwana ha sebedisitswe a le monyane ho thwe ke malapa fela a buisanang taba ena e fele ntshwe dikgomo. Molao ha o sa dumellana le ditaba tseno le molao o so tshireletsa bana mme batho ba bang ba ntse ba so tsebe mme ra hlokomela hape hore boemong bono ke hobane ka parlamente ka boyona kapa mohlomong tse ding tsa molao di so ka di etswa letsholo hantle ho tsebisa ditaba tsena mme hape ra hlokomela hore re ntse re salletse morao ditabeng tsa tshebedisano mmoho le marena mane tlase hore marena parlamente ba tamele jwalo ka ha ile bona ba sebetsang le setjhaba ka dinako tsohle hore ba tsebe melao le hona ho tseba hore na ba tataisa setjhaba jwang ya ntate. Ha ile mona le fumane hore taba e nngwe hape e hlile ntse le hore ho ke ho tsuwe matsholo ho ke ho qoqwe le setjhaba na lona le maparamente le tswile mo le re ha etsa tjena jwale ka bomme re hlile re tshwara thipa ka bohaleng re a tatamala ka sena seo re qotileng ka tsona ho bona hore di kenngwa tshebetsong? Ho jwalo ntate ha ditaba ya rwane ho na le dintlha tse pedi tse ka hodimo. Ya pele e bile yona eo ya hore re ye setjhabeng re yo qoqang ditaba tsena ka mokgwa wa dipitso. Ya bobedi e bile hore mo ho na le dikgaello molaong re le maparamente re lokise melao eno hobane re hlokometse hore dikgaello di teng. Melao e meng e fa makgotla bothata hore na e ya kenya tshebetsong jwang mme ke dikarabello ba rona jwale go bona hore re ka potlako e kgolo ditaba tseno re ya di lokisa le tsela re tala naha ena ena ya molao yona re be re lokisitse ntate ba ke ntho e ka etsahalang ka nako e kganyane haholo ya leboha. E le hobane le elelletse hore ho molao o teng ho na le dikgotletsanyana tse ka nnang yaba ha di tshware mahlatsipa kapa ha di tisi haholo ha di ya di lebile ho ba etsi kapa ba bela ellwa ba diketso tse? Ke a kgona na le molao ona o ileng wa feta wa Counter Domestic Act wa 2022 ntate o thibelang tlhekefetso ya malapa ntate. Molao ono o bona etse kae ka ha o kena ka mane ka kgotla o hloka di-regulations mme hore o kene tshebetsong ka mokgwa o nepahetseng o fana ka tshitiso mme ke engwe ya dintho tse re tlamehang ho sebetsa tseno ntate. Taba ya kgolo ke hore le ha e le mona le bile le moralo re tseba hore tshita e tlo ba hore jwale ha lena disebediswa e ka ba makoloi kapa tjhelete ya hore le phethahatse sena le tlo tswa ka lefele galo? Kannete ntate yona e tla dula e ntse le tlaaka e o tla re nka nako re hlole taba ena empa mehleng ena ya hona jwale mekgwa ya ho fihla bathong e ntse e le mengata jwalo ka hona jwale ha ke sentse ke fihlile ha ke bua le wena tjena ke bua le setjhaba se se ngata haholo ntate. Mohlomong ke tse ding tsa dintho tse re tlamehang hore ke re di shebe hore na re fihla ka pele jwale setjhabeng ha e ba ka ditsoneng re fihla ho ya fihla ntate mekgwa ya diphatlalatso ke ya leboha. Ha re ke re mo re tla phethela ke ka mora hore le fuwe dipalopalo
ke bao le neng le ba memile ho bontsha hore na ditlhekefetso di eme jwang dipalo tsa teng le bone palo tseo di nyarosa kapa le kare atjhe ho bonahala e kare di a theoha re bapisa selemo se le selemo se fetileng ntate di a nyarosa haholo ho na le nako eo teneng re bona e ka maemo ana a theohile ho na le nako e re la ra etsa mo ka mane parlamenteng ha re ne re lla re ka nnete mmuso ko bone hore taba ena ya tshikisetso ya basadi e sebetswa ka mane ya kgona ho ja qeta dikgwedi tse ka bang hlano dipalopalo tseno di bonahala di theoha empa ka kgwedi ena ya August re bone hate di nyoloha mme hona jwale ehlile di nyolohile hantle haholo ntate ka mokgwa o tshosang moemedi wa UN a neng a le teng mono o ile a bontsha hore o nahana hore ka nna ba le ntse le sa etse ho lekana hobane ba le tla fumana le fihla ka mane ka parlamenteng o ntse o sheba hore le le mona taba ena e hlahisitswe ke mme Motswasele tjena jwale o hlaka le khotleng lena nna ke hlaka ho lena ha ke utlwe hantle ha ke na tsietsa mo le utlwa ka le hata ka o toleleleng kapa mebala ya dipolotiki e ntse e le teng le mo jwale le lokelang hore le etsetse ho bona hore bomme le banana le bana ba phela ka boiketlo ya ntsintse re ile ra hata ka matla haholo tabeng eno hore ha re fihla ditabeng tsa setjhaba haholo se fetisetswang se tlokotsing jwang kapo jwang re hloboleng mebala ya dipolotiki mme re tswile ka moo dumellane le bomme hore re bomme bana ke ba rona le rona re le tjena re tswa setjhaba se re romme hobane mane mo se phelang teng ha ba hlekefetso ya ka politiki ke maemo a teng a re tlamehang re ba tshireletse ka hona ntate le mobalo wa dipolotiki ha re fihla ditabeng tsa mofuta ona re dumellane re shebisane hore e sekebe ya ba teng re ka utlwa le tlosa loto ka mora nako e kae ka mora mmoka o lebileng lona ha re ya go hana mane batho ba tlamehang ho etsa molao ona o ntseng re molao o entse fela o na le dikgaelo re ba file taelo ya hore ka nako ya matsatsi a 14 ba le ba qetile mosebetsi o mme ho tloha mono jale le rona se tla tlameha hore re o kopana jale re shebe neolwane e ipetseng yona re etse ditaba tse haufinyane tse re bonang hore di ka etseha ha bobebe empa ena yona re seng re entse ya molao o ntate haeba re letse matsatsi a 14 utlwa e ka ekare e sentse le qeto e nepahetseng eo jale re tla kgona ho elelekisa le ho edisa hore fela e phethahetse e bebe semetho sa hore na ha re itse ntho re tla etsa e fela e phethahala na re le boetse nako ya hao mme ntle le haeba hona le letho leno batla ho phethela ka lona anything that le nna ke le boetse ho bua kono fela ke ntse ke re ho Basotho le basadi ba maparamente re etsa molao ke moriana o tla ntletsellong ho phekola moo le batswadi re hodisa bana ka malapeng ka mono batswadi ha ba nke dikarabello ba hore ba hodise bana ka ditsela tseo ngwana ho tsang ka teng re Basotho re a tseba na ngwana wa Mosotho ha o thusa o tlolwa e sa le ho tlile ha o bilelo lo ga khathe ngwana tsela khalemela ngwana se ka ba go tla emela gore le mohlanga le dimo di mashome a mararo wa bona ile motho mo re na molauri ha re qaleng le Basotho ke khutleleng bothong ba rona ba go hodisa ngwana ke a lebo re a leboa mme e ba le letsatsi le monate le bule haholo ntate Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika yo re sa tswa buisana le ena ke modula stulo wa caucus ya maparamente ya basadi ke me Makatleho Motswasele mme o di beile ka mo a di beileng ka teng Mamedi wa tseba ke ha re fihla re bea lenano la rona khutlo e kgolo mona mme ke dumela re tsamaile hantle nna le wena le ka o marangrang a lona ka mo ke le elelletswe hore re ntse re tsamaisana tsela ena ha mmoho mme Mamedi ka ha ke a elellwa hore boholo ba lona di bakeng le la ka bosio ba Putsalatso
etsa bonnete ba hore marangrang ona a keke ba o phoqa ne le mamele ka marangrang wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Mamedi ha se kgabola lekgetlo la bobedi jwalo se re ke ha re fihla pheletsong ya lenaneo la rentsha lephola ka jeno, mme wena momamedi o tla hopola hore re ile ra matha ka lebelo ra hokahana le karolo e nngwe ya setjhaba sa Hamatshaba mo re neng re hlile re batla ho utlwa hore na mona bo ballang jwalo ka hore hona le morafi ya rafang kwari ka hare ho motse wa sona ntle le hore jwale ebe ho bile le ditumellano ha ise hore tumellano eo ba re e entswe dipakeng tsa morena le morafi, mme jwalo ka ha mo councillor a tshepisitse hore ka jeno o tla ke a hokahane le morena ho utlwa hore na ebe ditaba tsena di sebeditswe ka tsela mofuta ofe. Re tlabela re dintshetsa pele ho amang a mananeo a rona a Putsalatso ena re tle re fumane hantle hore na ebe ho ntse ho thuhetsa etsi jwang ka mo, mme re phethetse jwalo ka ho buisana le mme Makatla Motswasile e le modulasetulo wa caucus ya maparamente a basadi. Re sa lebale hore ka hare ho lenaneo lena re bile le nako e kgolo ya setsiketsi mo mohlophisi e moholo a di bonang ka teng. Mamedi ha re bele re kopane hape nna le wena hosane lenanong le tshwanang, empa nna le wena re tlabela re kopana ka nqane ho ditaba tsa hora ya botshelela le halofo ha ele mona di se di laotse tsena tsa kweneng ke hore fela ke re ha ebe e tshweu khotso.